madat na hpe gaw n madat la, n madat na hpe gaw madat la re na, n matsing da na shiga hpe gaw matsing da, matsing da na shiga hpe gaw n matsing da re salum. Dan re na gaw, yup n lu hkra anhte hkrit kahpra tsang rai chye ga ai. Karai Kasang a mungga hte e anhte nhtan shai lale mat jang, tinang a myit machyu jang e, ndai zawn re lam ni anhte byin chye nga re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni yawng a matu ngwipyaw ai simsa ai kabu gara chyeju hte hpring ai chyeju manap rai u ga law. Dai hpawt kalang mi bai, anhte KBC mu na online manap hprim hpram mungga lamang hku nna, Karai Kasang a mungga hpe e jawm n-gun la na matu, kaba la ai chyeju ahkaw ahkang lu la ai majaw, ndang tsun hkra kabu chyeju shakawn nngai. Mungga ga baw hpe e, Madu a mungga hta madat mara let, mai kaja ai asi si nga ga, ngu ai hpe e lata san da ai re. Daw 1, 1 Samuela laika, daw kaba 12 kaji 14 kaw na 15, Karai Kasang a ga madat yang hte n madat yang na lam. Nanhte Yehowa hpe hkrit hkungga let, shi hpe jaw jau nga nna, shi hte nhtan n shai ai sha, shi hkang da ai ga madat let, nanhte mung, nanhte a ntsa e up ai hkawhkam wa mung, nanhte a Karai Kasang Yehowa kaw hkan nang nga myit yang gaw, mai na marin dai. Dai n rai, nanhte Yehowa a ga n madat, shi a hkang da ai ga hpe nhtan jashai myit yang gaw, Yehowa a lata nji nwa ni hpe numdan ai zawn, nanhte hpe mung numdan na wu ai. Numdan ai, ngu ai shaloi, ndai gaw Myen Chyum laika kaw gaw, si ta re nga i. English kaw gaw, against you nga i. Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang up hkang nga ai kaw nna, mungkan hkawhkam ni up hkang na ra ai majaw, shanhte hkawhkam hpyi ma ai. Shawng nnan na hkawhkam lata san ya na matu Karai Kasang gaw myihtoi Samuela hpe e ahkaw ahkang jaw sai re. Shawng nnan na hkawhkam lata san da yang ngut ai hpang, myihtoi Samuela kaw du ai Karai Kasang a mungga, amyu masha ni hpe e hkaw tsun shadum ai lam re. 1 Samuela laika hta e anhte mada yu ai shaloi, madat mara ai lam hpe e grai ahkyak madung hku nna madun da nga ai. Karai Kasang a ga madat yang, chyeju hkam la na, n madat yang, n hkam la na, asan sha re. Hti lai wa sai, 1 Samuela daw kaba 12 kaji 14 kawn 15 hta e, hkawhkam Shawlu Karai Kasang a ga madat mara hkan sa ra ai. Dai hte maren, amyu sha ni yawng mung Karai Kasang a ga madat mara hkan sa ra ai. Dai gaw lam madung re ai, chyeju hkam la mayu rai yang, madat mara na, chyeju n hkam la mayu jang gaw, n madat n mara na, hkinjawng Eli a kasha ni madat mara lam n nga ma ai majaw, kawa hkringhtawng bai n dagraw lu ai. Myihtoi Samuela a kasha ni mung dai hte maren rai ma ai. Hkawhkam Shawlu gaw gara hku re ta? Shawlu, Israela a nambat langai hkawhkam, Karai Kasang nan lata san da ai, namman chya da ai hkawhkam re. Myit nem ai, magrau grang ai, Karai Kasang a ga madat ai ten hta e grai awng dang ai lam lu la ai, Karai Kasang gaw shi hte rau nga ai. 1 Samuela laika daw kaba 15 kaji 10 kaw na 11 hta, Karai Kasang gaw, ngai Shawlu hpe hkawhkam shatai we ai majaw, myit malai lu se ai. Shi myit yit mat wa nna, nye a hpang n hkan ai hte, ngai hkang da ai ga n shatup nu ai, nga ai. Shawlu hpe Karai Kasang htet da ai ga gaw, Israela amyu masha ni a hpyen rai nga ai Amalek masha ni hpe e atsai awai gasat shamyit kau na lam, lanep hpa mung n la wa na lam rai nga ai. Gasat ai majan gaw, Karai Kasang shi nan she gasat ai re ai majaw, awng dang chyalu rai nga ai. Majan dang ngut ai hpang, Shawlu hkawhkam wa a woi awn ai lam, sak hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a matsun hte shai nga sai. Karai Kasang gaw Samuela hku nna shi hpe e shadum ai. Rai timung, hkawhkam wa gaw Karai Kasang shangun ai hku hkrap tup galaw ni ai she bai naw nga ai hpe anhte mu lu ai. 1 Samuela laika daw kaba 15 kaji 14 hta e, Samuela gaw, "Ataw, sagu ngoi ai nsen mi anna, dumsu nbaw ai nsen mi akra, kaning re ai rai ta?" nga nna san jang she, masha ni mahtang na a Karai Kasang Yehowa hpe e hkungga nawng jau na nga, kaja htum ai sagu dumsu ni hpe e lahpawt nna, la wa kau se ai lam tsun ai. Samuela gaw, 1 Samuela laika daw kaba 15 kaji 22 kaw nna 23 hta, Yehowa gaw shi a ga madat na hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte e hkungga amyu myu hta awng sharawng na a ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. N madat ai myit chyawm gaw hpyi shung shung sha ai zawn, je hpre ai myit gaw mandan lakle hte sumla nawku ai zawn mara kaba nga ai. Nang Yehowa a ga kabai kau ndai majaw, Yehowa mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat nna, kabai kau nit dai, nga ai. Dai shaloi she Shawlu gaw, "Ngai shut ni ai. Masha ni hpe hkrit nna, shanhte a ga madat kau ai majaw, Karai Kasang a ga hpe mung, na a ga hpe mung, tawt lai kau ni ai," nga yin la ai. 1 Samuela laika daw kaba 15 kaji 24 kaw anhte mu lu re. Hpa majaw, masha ni hpe shi hkrit a ta? Anhte myit yu na lam rai nga ai. Shi gaw nambat langai lang na, hkawhkam aya i, hkawhkam rai nga ai. Ndai hkawhkam aya gaw, Karai Kasang dang ya nna she lu ai re ai hpe e, hpa rai shi malap kau ai. Karai Kasang a ntsa e, ndai kaw e shi kam ai lam gaw, shi a makam gaw n ngang ai hpe anhte mu lu ai. Myi hte mu lu ai shi a masha ni, shi a hpyen du ni, hpyen masha ni a n-gun hpe she, shi gaw grau nna kam kau ai. Ndai ni a n-gun hte Amalek hpyen ni hpe gasat dang kau ai, ngu ai hku she, shi a makam hta e, ndai lam hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang a htet da ai ga gaw ndai kaw e shi malap kau sai. Anhte myit dum sharin la na lam ni, hkrit ra ai Karai Kasang, wenyi hkumhkrang jahkrung da lu ai, sat kau lu ai, tu shangun lu ai, baw kau lu ai, yawng a npawt, yawng a jahtum rai nga ai Karai Kasang hpe gaw n hkrit, n hkrit ra ai shinggyim masha shada da gaw, hkrit she hkrit, shada da myi man tam hkat nna, kaman e ba she ba re lam ni, anhte gaw byin chye nga re. Madat na hpe gaw n madat la, n madat na hpe gaw madat la re nna, n matsing da na shiga hpe gaw matsing da, matsing da na shiga hpe gaw n matsing da re salum, dan re na gaw, yup n lu hkra anhte hkrit kahpra tsang rai chye ga ai. Karai Kasang a mungga hte e anhte nhtan shai lale mat jang, tinang a myit machyu jang e, ndai zawn re lam ni anhte byin chye nga re. Tinang a myit machyu ai a jaw e, Karai Kasang hte tsan gang mat wa nna, sak hkrung lam gaw n sharai la lu mat ai. Karai Kasang a mungga hta myit machyu n jung ai majaw, anhte a myit matu n ding mat ai. Sak hkrung lam gaw yubak hta e she pyaw nawng mat wa ai. Kaja wa pyaw a ni? Nga yang gaw, n pyaw ai. Myit dik ai lam n lu la ai. Shoi chyum ai sak hkrung lam hta e anhte sak hkrung kau chye ga ai re. Hkawhkam Shawlu.